Janx nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv the Great Commandment, the Great Commission, the Great Comfort oc. Naaiv hnangv nor benx hlo nyei domh lingc, gorngv hlo jiex nyei lingc, domh lingc aqv, domh paaiv aqv, domh orn oc. Ging-Sou yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo yie doqc mbuo mangc jauv yietc yiemc Ging-Sou hnangv daaih yie gorngv gauh camv deix oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Yesu hnangv nor gorngv oc. Se gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Gorngv hnamv se hungh heic nyei gorngv, mv baac zoux ei gengh aqc haic. Ziouv nyei waac gorngv jienv mengh nyei mbuox taux yie mbuo, meih hnamv lungh ndiev mienh. Meih zorqv meih nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Meih biux mengh meih nyei hnamv bun meih nyei Dorn njiec daaih siev ninh nyei maengc daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, maaiz yie mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, bun yie mbuo nzuonx daaih haih maaih jauv, haih zoux jauv dorh yie mbuo mingh taux tin-dorngh. Mv baac se gorngv yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix winh Ziouv nyei en-zingh, oix hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, biux mengh gorngv yie mbuo hnamv Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun Ziouv dorh yie gorngv nyei nzuih, zuiz-mienh gorngv nyei waac haih tengx duqv Ziouv nyei naamh nyouz, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, bun ninh mbuo haih hlo yiem Yesu Giduc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc Zaangc Diex, yie mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv, bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh. Mv zeiz bangc kaux yie mbuo ganh qaqv, mv zeiz yie mbuo za'eix, mv baac bangc kaux Singx Lingh nyei hatc maaz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo daaih taux naaiv se mv zeiz ca'bouc, lengc jeiv nyei Ziouv oix bun yie mbuo ih hnoi haiz nyei mienh, Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv daaih, bun yie mbuo haih hoqc taux domh paaiv, Zaangc Diex. Meih nyei paaiv bun taux yie mouz laanh mienh. Mv daaih gorngv meih nyei domh lingc hnangv, mv baac meih nyei domh orn taux yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Zaangc Diex njaaux yie mbuo ih ndorm oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, se gorngv mbuo gorngv taux jang mbuo haiz taux daux gaux taux haengh douh nor, mbuo gorngv taux haengh douh. Se gorngv haengh douh nyei mienh zoux nyei gong naaic mingh zunh kuv fienx oc. Haengh douh nyei gong naaic mingh zunh kuv fienx nor, mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo benx haengh douh nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh benx haengh douh mienh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo sienx Yesu daaih oc, mbuo zoux haengh douh. Hnangv Tengx Cing oc, caux jienv Tony mbuo oc, nzunc nzunc baav naaic Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh go nyei, cuotv dieh norm deic-bung oc, cuotv saengv cuotv guoqv mingh zoux haengh douh mbuox kuv fienx. Zoux haaix nyungc ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc yiem naaiv njien-youh orn-lorqc nyei deic-bung, mingh taux norm deic-bung oc, niouv cie ziex mong ziex norm ziangh hoc mingh zoux haaix nyungc oc, weic zuqc nduqc nyungc hnangv ninh mbuo oix mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc sienx kuv fienx, kuv fienx maaih Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz, weic zuqc sienx Yesu Giduc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo mauv, ninh mbuo hnamv taux naaic hnangv nor oc. Mv baac cuotv liuz cuotv ziqc guoqv mingh zunh kuv fienx oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo naaic zanc-zanc mbuo mouz laanh mienh mbuo benx haengh douh nyei mienh. Maaih deix mbuo mv zeiz cuotv guoqv oc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo zanc-zanc oc zunh kuv fienx. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh bun qangx mbuo oc, mbuo longc mbuo nyei nzuih zunh kuv fienx. Jiex daaih naaiv oc, mbuo nyei jiu-baang oc, duqv njiec zungv juangc jienv oc, cuotv mingh mbuox ga'nyiec dongh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv mv zeiz yietc hnyangx mbuo zoux nzunc. Mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh oc, mv zeiz yietc hnyangx jiu-baang naaiv zoux nzunc hnangv. Mouz norm ziangh hoc mouz laanh mienh zanc-zanc oc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, yiem mbuo hmuangv doic nyei maengc, mbuo zanc-zanc horpc zuqc zunh kuv fienx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Haaix dauh mienh buangh zuqc ninh mbuo, buangh zuqc ninh mbuo, qiemx zuqc ninh mbuo naaic taux jauv oc, mbuo horpc zuqc maaih qangx gorngv taux kuv fienx nyei jauv, gorngv taux zoux haaix nyungc. Bide gorngv oc, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, gorngv taux zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, dongh mienh qiemx zuqc nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo zanc-zanc zunh kuv fienx nyei, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic nyei maengc, bun taux mbuo laangz zong mienh, bun taux mbuo zoux gong nyei doic, yiem mbuo zoux nyei gong mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo yaac zunh kuv fienx nyei naaic. Deix baav mbuo mv zeiz longc nzuih, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc. 60 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo mv maaih mbuo nyei Iu-Mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh mbuo oc, ninh bun kuv fienx, bun Janx dongh fai dieh fingx mienh ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo mingh zoux gong. Liuz ninh mbuo cuotv guoqv, cuotv ziex norm dorngx, ninh mbuo gorngv da'yietv jiex nzunc haengh douh mienh mingh mbuo Esie Saengv, ninh mbuo bieqc nzangv mingh 3 hlaax nyieqc se daaih taux mbuo deic-bung mingh. Ninh mbuo mv zeiz hnamv jienv mingh lorz mbuo mienh oc, ninh mbuo hnamv jienv mingh lorz ganh fingx mienh, mingh taux norm guoqv, norm guoqv guon mingh. Ninh mbuo mingh taux Paa^maa Guoqv oc, ninh mbuo hnamv jienv mingh taux Paa^maa Guoqv, Paa^maa Guoqv guon ndiqv ninh mbuo cuotv mingh. Ninh mbuo mingh taux Jaa^kaeqv Guoqv, Jaa^kaeqv Guoqv guon ndiqv ninh mbuo cuotv, ninh mbuo maiv dorngx mingh aqv, njiec taux Taiv Guoqv. Taiv Guoqv mv hiuv duqv lorz haaix nyungc mienh, mingh taux buatc maaih deix mienh zuqv lui-houx nzueic nyei, zanc siqv nyei oc, naaic mv buatc jiex haaix nyungc mbong zaangc mienh hnangv nor, gorngv mingh caux ninh mbuo jiu tong liuz, za'naaic caux jienv ninh mbuo faaux jiex laangz mingh yiem. Liuz naaic hoqc daaih mienh waac daaih. Liuz maaih ziex dauh ninh mbuo longc ninh mbuo maengc oc, 20 lengh hnyangx ninh mbuo faan mbuo nyei waac daaih weic bun mbuo hiuv taux kuv fienx yiem mbuo ganh nyei waac. Weic naaiv zoqc zoqc yie orn taux mbuo oc, Se gorngv maaih dauh mienh longc ninh maengc oc, yietc nyungc mv zoux gengh faan mbuo nyei Ging-Sou daaih yiem mbuo nyei waac, zoqc zoqc naaic mbuo haih zoux naaic mbuo doqc naaic oc, weic zuqc naaic jaaix gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo se hnangv nor longc ninh mbuo maengc daaih faan. Naaiv nor mbuo zuqc doqc taux naaic zoqc zoqc hnangv nor. Liuz 60 hnyangx naaic mv maaih mienh sienx Tin-Hungh oc, mv baac Tin-Hungh bun kuv fienx taux daaih mbuo mienh. Liuz mv daan hnangv, kuv fienx bun mbuo taux liuz, mv zeiz gorngv mbuo ganh siou jienv, mbuo ganh liouh jienv hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux nyei se hnangv nor, mbuo hoqc taux domh lingc, domh paaiv, domh orn, se bun taux laanh laanh sienx Tin-Hungh Giduc nyei mienh. Domh lingc, domh paaiv, domh orn naaic bun taux mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh. Mv zeiz gorngv bun taux Tin-Hungh sai-gorx zinh ndaangc hnangv, mv bun taux mouz laanh mienh ih zanc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv nyungc yie mangc taux oc, Janx nyei waac gorngv oc, the great commandment, domh lingc oc. Naaiv naaic, mbuo jangx jienv oc, maaih dauh Faa^li^si mienh oc, ninh mbuo hnamv jienv oix Yesu gorngv dorngc waac. Liuz ninh mbuo daaih naaic gaax Yesu oc, yietc zungv lingc oc, maaih lingc camv gorngv naaiv Ging-Sou oc, yietc zungv lingc naaic haaix diuh gauh longc jienv jiex? Faa^li^si mienh hnangv nor naaic taux Yesu oc. Liuz Yesu dorh norm qangx daaih njaaux taux ninh mbuo. Liuz Yesu dau oc, Ging-Sou naaiv maaih ziex diuh lingc nyei, haaix diuh longc jienv jiex? Liuz Yesu nzutv zunv daaih ninh gorngv, se gorngv meih ei jienv diuh lingc zoux nor, wuov deix lingc naaic meih daaih zoux nzengc aqv. Liuz yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 mingh taux 38 ninh hnangv nor gorngv, Yesu dau Faa^li^si mienh hnangv nor naaic. Liuz Yesu dau ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex fai gorngv naaiv se benx domh lingc oc, gauh longx, gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Yiem Maako Sou ninh gorngv longc nzengc qaqv. Naaiv naaic longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv naaic, ziangh dauh mienh aqv. Ziangh dauh mienh aqv, nyungc-nyungc nzengc aqv. Naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc oc, ninh gorngv nyei naaic mbuo nyungc-nyungc nzengc aqv, zunv hnyouv nzengc aqv, zunv nzengc aqv, mv maaih nyungc reservation, mv maaih nyungc dangv, mv maaih nyungc gaanv aqv, nyungc-nyungc longc nzengc aqv. Ninh gorngv zien hnamv oc, hnangv nor zoux, ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv oc, hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv benx domh lingc fai benx the great commandment. Zien hnamv naaic biux mengh taux muangx waac nyei hnamv. Mbuo mv haih gorngv gauh hnamv muangx waac oc. Hnamv naaic benx muangx waac hnamv. Yesu gorngv oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc oc. Ei jienv lingc naaic bun cing gorngv mbuo hnamv, hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv longx gorqv mbuo mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou zoux oc, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv oc. Mv baac mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic bun cing gorngv mbuo yaac duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh gorngv taux naaiv hnangv nor. Yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc oc, borqv jienv njiec ga'ndiev ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu gorngv, ninh gorngv, haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux. Yesu gorngv oc, haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. A'jang ninh gorngv, haaix dauh hnamv yie ei jienv nyei lingc zoux. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Se gorngv haaix dauh hnamv ninh oc, Zaangc Diex yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, biux mengh gorngv mv daan gorngv mbuo ei jienv ninh lingc zoux, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh hnangv, mv baac mbuo aengx duqv ninh hnamv mbuo. Liuz zuqc hnoi mv daan gorngv duqv ninh hnamv mbuo hnangv, mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei za'eix. Naaiv cing nyei bun mbuo mangc taux jiu tong nyei mienh, mbuo baamh mienh naaic hnangv nor. Naaiv mv daan gorngv Tin-Hungh caux mbuo jiu tong naaic hnangv nor hnangv. Mv baac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv maaih jiu tong oc, mbuo mv maaih jiu tong, mbuo mv maaih hnamv oc, aqc duqv jiu tong nyei. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mienh naaic se gorngv haaix dauh caux haaix dauh mv maaih jiu tong naaic, mbuo maaih gorngv waac doic fai oc? Mv maaih. Weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong oc, mv maaih hnamv nyei jauv. Mv baac weic zuqc maaih hnamv dauh se haih maaih jiu tong oc. Yesu ninh gorngv naaic eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Ei jienv ninh lingc zoux naaic biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh. Se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo yaac, Zaangc Diex hnamv mbuo. Se gorngv Zaangc Diex hnamv mbuo, mbuo caux ninh naaic mbuo haih hiuv duqv ninh za'eix, hiuv duqv hnangv nor jiu tong. Weic naaiv oc, hnamv naaic zuqc maaih jiu tong. Yietc nyungc ninh gorngv taux gorngv, mv daan gorngv hnamv naaic maaih jiu tong hnangv. Ih jaax hnoi naaiv mbuo hoqc taux haaix nyungc baac, hoqc taux jaa nyei jauv, hoqc taux haaix nyungc baac, ninh mbuo gorngv taux zuqc maaih jiu tong. Jiu tong naaic jienv oc. Jiu tong naaic jienv taux nyungc-nyungc. Zoux saeng-eix mienh naaic zuqc maaih jiu tong. Jaa nyei mienh naaic zuqc maaih jiu tong. Haaix nyungc mienh naaic zuqc maaih jiu tong. Jiu tong naaiv jienv oc. Jiu tong naaiv gengh longc jienv nyei bun taux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong naaic, weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Weic naaiv yiem wuov da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo haih laanh caux laanh jiu tong naaic weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Meih yangh njang, yie yangh njang, mbuo daaih se haih ei jienv lingc zoux. Zorqv meih yangh hmuangx, yie yangh njang, mbuo yaac mv haih jiu tong. Yie yangh njang, meih yangh hmuangx, mv haih jiu tong. So i dauh zuqc yangh jienv njang, i dauh yangh hmuangx yaac mv haih jiu tong. Weic naaiv jienv nyei oc, domh lingc naaic ninh gorngv taux longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv benx hlo jiex diuh lingc. Ninh gorngv taux gorngv domh lingc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc, baamh mienh naaic mbuo haih hnamv nyei fai oc? Baamh mienh naaic mbuo haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc cong-mengh nyei fai oc? Yiem naaiv seix zeiv oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv oc, cuotv liuz Singx Lingh gengh zoux gong gunv nzengc mbuo nyei maengc. Baamh mienh naaic mbuo mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix zunv hnamv oc, mv baac mbuo maaih nyungc nor mbuo siou jienv weic mbuo ganh. Maaih deix naaic hnangv nor, se gorngv mbuo nyanc pizza mienh naaic hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Pizza naaic norm junh jiex mbuo buatc hlo nyei oc, ninh mbuo paaix daaih zoux ziex hengx. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo maengc naaic hnangv nor, hnangv pizza nor paaix daaih zoux ziex hengx nyei. Zeiz lorqc, mv norm hengx naaiv taux Sunday naaiv yie bun Tin-Hungh nyei oc, yie bun Tin-Hungh yietc norm ziangh hoc. Liuz wuov deix ziex hengx nyei naaic bun yie ganh longc ei yie ganh nzengc. Ging-Sou ninh mv zeiz hnangv nor gorngv, ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv. Maaih deix gorngv ziangh norm naaic mv zeiz nyei, Tin-Hungh nyei, bun nzengc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix yie hnangv nor longc, yie hnangv nor longc. Naaic jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh gorngv taux da'yietv diuh lingc oc, benx domh lingc oc, ninh gorngv taux hnangv nor. Da'nyeic diuh ninh gorngv taux gorngv benx domh paaiv. Mouz laanh mienh bun taux the Great Commission. Mv diuh domh paaiv naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou, yiem wuov yiem Matv^tai Sou mingh taux Gong-Zoh Sou oc, maaih domh paaiv weic naaiv buonv-buonv sou maaih nzengc camv nyei eix leiz naaic ninh mbuo mv maaih taux naaiv oc, mv baac benx domh paaiv naaic ninh mbuo maaih jienv hnangv nor. Buonv-buonv kuv fienx nyei sou maaih nzengc, weic zuqc Tin-Hungh paaiv nyei waac hnangv nor. Tin-Hungh paaiv ninh sai-gorx mbuo, mv baac paaiv mbuo fih hnangv nyei. Naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, maaih biaa yiemc Ging-Sou funx benx domh paaiv fai the Great Commission. Ninh hnangv nor gorngv yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Yesu gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'yietv nyungc oc, gorngv taux Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh nyei gong oc. Yietc zungv nor ninh gorngv taux fih hnangv nyei, mv baac maaih biaa yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc mingh mbuox mienh, njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx. Liuz njaaux ninh mbuo hnangv nor, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz oc, Die, Dorn caux Singx Lingh dengv ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, hnangv nor zoux liuz gaux fai oc. Maaih camv nyei mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv oc, yie gorngv liuz mv deix waac, mienh tengx yie jiex liuz wuom aqv loh. Hnangv nor nor daaih yie zoux haaix nyungc yiem nyei maengc baac daaih yie duqv njoux mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv doqc jienv borqv jienv mingh oc. Yiem Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'juov zaang oc, maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Simon, zoux faatv nyei mienh. Ninh buatc mienh camv sienx Tin-Hungh, ninh yaac sienx. Buatc mienh camv mienh jiex wuom nyei leiz, ninh gorngv ninh yaac ziemx. Liuz mv baac ninh maengc mv yienc oc, ninh yaac dongc longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv daaih zoux gong yiem ninh maengc weic bun mienh haih ceng ninh. Liuz wuov zuqc hnoi Gong-Zoh mbuo daaih taux ninh gorngv, meih caux meih nyaanh oix zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv zuqc mietc nyei mienh mv duqv njoux. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuqc mietc nyei mienh mv duqv njoux. So Gong-Zoh gorngv mbuox ninh hnangv nor, mbuox ninh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mv baac mbuo mienh naaic piatv mv yiemc Ging-Sou. Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv oc, mingh taux mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh, nongx haaix mienh sienx Tin-Hungh oc. Mingh taux tengx mienh ziemx wuom nyei leiz, nongx haaix tengx jienv ei jienv naaic zoux da'yietv jiex wuov kang oc. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv ziemx wuom nyei leiz, liemh dauh kang muangx Tin-Hungh waac mbuo zungv zoux. Hipv^lu Sou ninh gorngv ziemx wuom nyei leiz naaic benx elementary principle. Da'yietv jiex wuov kang dongh sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh haih zoux nzengc, weic zuqc ziemx wuom nyei leiz benx muangx waac nyei jauv. Mv baac ninh gorngv, borqv jienv ninh gorngv njaaux ninh mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx benx domh paaiv bun taux mouz laanh mienh aqv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuo zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yesu gorngv oc, njaaux ninh mbuo ei nzengc dongh Yesu mbuox mbuo zoux nyei nyungc, njaaux ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac benx da'yietv jiex diuh domh lingc oc. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo longc nzengc mbuo hnyouv, mbuo nyei za'eix, mbuo hnamv Tin-Hungh oc, biux mengh gorngv mbuo muangx ninh nyei lingc hnangv nor, zorqv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, wuov deix naaic hungh hec nyei zoux. Zorqv mbuo mv ei diuh domh lingc oc, wuov deix naaic aqc duqv bun mbuo zoux. Ninh gorngv naaic hnangv nor, njaaux ninh mbuo ei nzengc. Liuz yiem Maako Sou oc, m'daaih benx domh paaiv oc. Yesu aengx gorngv taux yiem naaiv Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx mbuo hnangv naaiv gorngv, meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Mv zeiz mingh taux mbuo ganh laangz hnangv, mingh gormx lungh ndiev. Mingh gormx lungh ndiev oc. Lungh ndiev naaiv hnangv haaix nor mingh duqv gormx oc? Aav dangh yie bun mbuo mangc taux hnangv haaix nor mingh duqv gormx nyei. Liuz Lugaa Sou ninh gorngv 24 zaang 44 taux 49, Yesu gorngv, oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn cuotv mingh buangv maanc guoqv maanc fingx. Naaiv benx domh paaiv oc. Domh paaiv yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49 yiemc. Ninh gorngv oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox mingh zunh kuv fienx oc, bun mienh hnangv nor zoux. goiv hnyouv guangc zuiz oc. Sienx Tin-Hungh naaic goiv hnyouv guangc zuiz. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh benx zuiz-mienh, mv baac mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv ninh gorngv taux da'yietv jiex nyungc benx mbuo nyei domh paaiv oc. Mbuo taux mienh goiv hnyouv guangc zuiz, jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, jiez gorn yiem mbuo nyei Redding, yiem mbuo nyei mungv, liuz mingh gormx maanc guoqv, maanc fingx. Liuz yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv mbuo mingh. Naaiv benx domh paaiv oc. Maaih biaa yiemc Ging-Sou, maaih camv gorqv ninh mv gorngv taux biaa yiemc Ging-Sou. Maaih ziex nyungc naaic ninh gorngv taux yiem yietc norm, yietc buonv i buonv kuv fienx oc. Maaih deix gorngv taux buo buonv kuv fienx. Mv baac domh paaiv ninh fiev jienv yiem biaa buonv kuv fienx nyei sou. Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc Yesu gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Mingh taux tengx Yesu zoux zorng-zengx oc. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux zorng-zengx, paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh, njaaux mangc fingx mienh zoux ninh nyei sai-gorx, mbuox mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev, mbuox mbuo zuqc dengv ninh nyei mbuox, mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox mbuo hnangv ninh nyei Die paaiv Yesu Giduc, Yesu paaiv mbuo mingh. Yaac fih hnangv nyei oc, Singx Lingh ninh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong nyei ziangh hoc nor, mbuo ziouc jiez gorn dongh dangh yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo naaiv lungh ndiev mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yiem ih gitv lungh ndiev mbuo haih zoux oc. Mbuo maaih technology, mbuo maaih internet, mbuo maaih ziex nyungc daaih dongh dangh mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev mienh haih buatc nyei. Yietc laanh haengh douh mienh oc, maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Hudson Taylor. Mv dauh Janx nyei mbuox heuc Hudson Taylor oc. Ninh hnangv nor gorngv, Hudson Taylor naaic se gorngv mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv nor, ninh zoux da'yietv jiex wuov laanh haengh douh mienh, Janx-Baeqc fingx oc, zoux haengh douh mienh mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung. Liuz ninh mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung ninh gorngv zunh kuv fienx naaic mbuo zuqc mingh hnangv ninh mbuo nor. Ninh bieqc taux Janx-Kaeqv laangz mingh zuqv jienv lui-houx hnangv Janx-Kaeqv nor, caux jienv Janx-Kaeqv mienh yiem zunh kuv fienx bun Janx-Kaeqv mienh. Da'yietv jiex wuov dauh Janx-Baeqc haengh douh hnangv nor zoux. Liuz ninh oc, ninh jiez gorn daaih benx zinh ndaangc ninh heuc Inland Mission oc wuov zanc naaic, mv baac ih zanc ninh mbuo heuc OMF. OMF mv guanh Janx nor, ih zanc ninh mbuo jiez gorn naaic dongh dauh ninh mbuo heuc Hudson Taylor. Ih zanc mbuo buatc nyei muoc mbuo mingh oc, bieqc guanh Janx naaic daaih dongh dauh Janx jiez gorn daaih. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taux Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong naaic hnangv nor, domh paaiv, ninh gorngv taux domh paaiv hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei domh paaiv se maiv zeiz oix fai maiv oix nyei ginv. Tin-Hungh nyei domh paaiv se maiv zeiz oix fai maiv oix nyei ginv, mv baac lingc dongh mbuo oix zuqc ei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx, mv zeiz gorngv, O, yie oix mingh mingh, mv oix mingh mv mingh, oix mbuox mienh mbuox, mv oix mbuox mienh mv oix mbuox, oix njaaux mienh njaaux, mv oix njaaux mienh mv njaaux, oix mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz mbuox, mv oix mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz mv mbuox. Ninh gorngv mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix, domh paaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix, mv baac benx lingc dongh mbuo mouz laanh mienh zuqc ei. Naaic mv zeiz zunh doz mienh, mv zeiz haengh douh mienh ganh zuqc hnangv nor zoux hnangv. Naaiv bun taux sienx Tin-Hungh mienh oc. Yesu mv zeiz gorngv gorngv taux mbuox haaix dauh hnangv. Yesu gorngv mbuo zoux ninh sai-gorx nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax yie, hnangv haaix nor haih mingh gormx lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv yiem naaiv lungh ndiev ndongc naaiv jangv? Corc mbuo hoqc taux lungh ndiev jauv, mbuo hiuv duqv lungh ndiev naaiv ninh mbuo funx daaih bun nqoi benx juqv ndunh domh ndau. Yiem naaiv, yiem Africa, Antarctica oc. Antarctica naaic benx sorng nyei dorngx oc, mienh mv yiem. So zien-zien nor yiem naaiv lungh ndiev naaic mienh yiem nyei dorngx naaic biaa ndunh domh ndau hnangv. Liuz mbuo buatc maaih Australia, Eurasia oc, liuz North America, South America. Eurasia naaic benx Europe nyei janx caux Asia janx oc, weic zuqc ninh mbuo ndau naaic nitv jienv doic nyei, liuz ih zanc naaic ninh mbuo funx benx yietc ndunh mi'aqv. Zinh ndaangc ninh mbuo benx i ndunh oc, benx Europe caux Asia oc, mv baac ih zanc ninh benx zuqc ninh mbuo benx yietc ndunh daaih liuz nor, naaic ninh mbuo daaih nitv jienv doic nyei, jiex jauv naaic maiv maaih nyungc nqaeqv oc, liuz ninh daaih funx benx yietc ndunh ndau. Sortv ninh mbuo mangc taux lungh ndiev naaic maaih juqv ndunh domh ndau oc, mv baac maaih yietc ndunh domh ndau naaic benx sorng nyei dorngx, mienh naaic lauh lauh mingh wuov nziaauc nyei, mv baac maiv maaih haaix dauh yiem duqv, maiv maaih nyungc cuotv naaic benx sorng nyei dorngx oc. Sorng hoz gorx meih mingh taux naaic mangc liuz hnangv daaih nzuonx mv haih yiem. Liuz ih zanc lungh ndiev naaic yiem wuov 2011 wuov hnyangx oc, lungh ndiev naaic maaih 4 billion, 4 billion baamh mienh oc. 4 billion mienh, mbuo mienh waac mv maaih gorngv oc, yaac mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Janx nyei waac gorngv billion nor, mbuo daaih gorngv billion duqv mi'aqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih 12,000 lengc jeiv nyei fingx mienh. Lungh ndiev hnangv nor 12,000 fingx, lengc jeiv fingx mienh. Maaih leiz gorngv deix naaiv ninh mbuo fingx naaic caux dieh fingx mv zorpc aqv. Mv zeiz hnangv mbuo mienh caux ganh fingx mienh gorngv waac aav lamh fih hnangv deix, mv maaih aqv. Mv zeiz hnangv mbuo nyei fingx caux ganh fingx mienh hnangv Janx-Zei deic-bung oc, maaih deix fingx naaic mbuo gorngv mbuo nyei waac ninh mbuo hiuv duqv nyei. Naaic mv zeiz hnangv nor. Maaih 12,000 lengc jeiv nyei fingx yiem naaiv lungh ndiev. Liuz yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih 30,000 nyungc waac. dongh ninh mbuo mv juangc waac gorngv oc. Meih caux yie gorngv daaih mv bieqc hnyouv. Da'hnangv meih caux yie gorngv nor mbuo mv bieqc hnyouv doic aqv. Mv zeiz hnangv ganh fingx mienh mbuo caux gorngv naaic bieqc hnyouv doic. Mv zeiz hnangv Janx-Taiv caux Janx-Laauv gorngv waac haih bieqc hnyouv doic deix nyei. Mv zeiz hnangv nor, maaih 30,000 fingx waac. Ninh mbuo nyei waac mv fih hnangv oc. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor haih mbuox duqv mienh taux kuv fienx jauv oc. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih sienx Tin-Hungh mienh, Janx gorngv naaiv naaic ninh mbuo zorpc jienv ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo sienx daaih caux mbuo mv fih hnangv fai, mv baac ninh mbuo funx ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih 2 billion mienh. Maaih leiz gorngv yietc gouv biei gouv nyei mienh naaic, aav lamh yietc gouv biei gouv mienh naaic naaiv lungh ndiev naaic oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Sortv yietc gouv biei gouv nyei mienh sienx Tin-Hungh nyei nor, naaic hungh heic nyei zoux. Sortv mbuo mouz laanh mienh ei jienv dongh Tin-Hungh paaiv nyei waac oc. Mv baac sortv mbuo ganh zoux hnangv naaic zoux mv duqv lorqc. Mv baac sortv mbuo ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac, mouz laanh mienh maaih yietc gouv biei dauh nor, mbuo zoux zoqc lorqc mbuo zuqc mbuox biei dauh mienh hnangv oc. Buo dauh mienh hnangv mbuo mbuox naaic. Sortv yietc dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh mbuox buo dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev oc, naaiv mbuo mbuox nzengc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex norm dorngx oc, dongh ninh mbuo kuv fienx mv gaengh taux, ninh mbuo mv gaengh haiz jiex Yesu Giduc nyei mbuox, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou. Qiemx zuqc mbuo nyei, yie hnoi-hnoi oc duqv fienx daaih. Ninh mbuo heuc Wycliffe wuov guanh Janx oc, fiev fienx daaih ninh gorngv ih hnoi yie mbuo faan Ging-Sou yiem mv deix Janx nyei guoqv oc. Mv gunv Janx-Jieqv guoqv fai ninh haaix fingx guoqv fai ninh, ninh gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv buatc jiex haaix nyungc. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo haih longc mbuo mv deix jaa-sic, haih longc internet, haih longc ninh mbuo computer, liuz ninh mbuo haih yiem ninh mbuo ganh laangz, mv zuqc mingh haaix ndau, yiem wuov laangz faan Ging-Sou duqv mi'aqv. Faan daaih liuz ninh mbuo mv zuqc dorh daaih heuc mienh tengx yie zaah, ninh mbuo fungx mingh liuz heuc mienh tengx ninh mbuo zaah. Ninh gorngv taux naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh nyei domh paaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix, fai oix ginv zoux fai mv ginv zoux, mv baac benx lingc mbuo mouz laanh mienh zuqc ei, da'hnangv domh hnamv oc. Ninh nyei domh lingc oc, heuc mbuo hnamv naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, da'hnangv ninh nyei domh paaiv nor, mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Da'faam nyungc oc, mbuo gorngv oc, mienh ndongc naaiv camv, dorngx ndongc naaiv jangv, domh dangh naaic hnangv haih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc. Weic naaiv mbuo maaih domh orn, the great comfort, domh orn oc. Tin-Hungh nyei domh orn bun taux mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo domh lingc, heuc mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh mbuo mv haih zoux naaic oc. Mbuo naaic mbuo hnamv deix nyei, mv baac maaih deix naaic mbuo mv zunv nzengc hnyouv. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx oc. Mbuo hiuv duqv lungh ndiev ndongc naaiv jangv, juqv ndunh domh ndau, ziex fingx mienh, ziex nyungc waac. Mbuo hnangv haih mingh daaih dongh wuov dangh haih mingh gormx duqv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih domh orn. Ninh orn jienv mbuo hnyouv, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh. Tin-Hungh nyei domh orn hnangv nor gorngv, Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv ninh oix liepc ninh jiu-baang. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yuoqc ninh mbuo daaih. Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, baamh mienh zuangx nyim, baamh mienh fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh bun hlo daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 7 yiemc oc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, weic ninh ganh nyei en hnangv bun zuiz-mienh haih duqv njoux. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, zuiz-mienh oc, maaih mienv dangv jienv ninh mbuo m'zing, maaih hmuangx jauv dangv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv haih buatc taux njang nyei jauv, bun ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, bun ninh mbuo hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, koi ninh mbuo nqoi ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv oc, benx orn taux mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh gorngv ninh oix liepc ninh jiu-baang. Ih zanc mbuo mangc oc, hnoi-hnoi ninh liepc jienv jiu-baang. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc taux maaih norm dorngx nor, ninh mbuo heuc world population oc. Mbuo mangc gaax lungh ndiev mienh, mv norm ziangh hoc maaih ziex dauh cuotv seix oc. Ninh mbuo daaih tiux jienv njiapc mv njiapc, naaiv hoc maaih ziex dauh mienh daic oc. Ninh mbuo maaih nzengc naaiv dorngx oc. Ninh mbuo saauv jienv nyei haaix dauh daic naaic, ninh mbuo mborqv mborqv jienv bieqc oc. Liuz haaix dauh mienh daic mbu'ziex, haaix norm dorngx mienh cuotv seix mbu'ziex, haaix norm dorngx mienh hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo maaih nzengc oc. Deix saauv jienv naaic hnangv nor. Liuz ninh mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux mbuo gorngv, O, gengh aqc gorngv mbuo. Naaiv mbuo mangc taux mienh ndongc naaiv cuotv seix ndongc naaiv camv oc. Naaiv mbuo buatc taux mienh nzuonx seix ndongc naaiv camv. Deic-bung ndongc naaiv hlo, mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc. Mv zeiz mbuo. Tin-Hungh zoux tong bun mbuo. Sortv mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo ziepc zuoqv nyei mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac oc. Mbuo mbuox buo dauh mienh oc. Sortv meih mbuox buo dauh mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, dauh dauh mienh hnangv nor zoux nzengc ei jienv Tin-Hungh waac oc. Mbuo mbuox nzengc dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh ninh corc laengz jienv gorngv, mv zeiz gorngv mbuo liepc jiu-baang, Tin-Hungh ganh liepc jiu-baang. Mv maaih haaix dauh haih daaih lorz Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo mbuox ninh mbuo fai, mv baac Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zuangx nyim fuqv wuom, mbuo ndongc haaix zoux fai, ndongc haaix zunh doz, ndongc haaix oix mbuox mienh, ndongc haaix oix kuinx mienh, ndongc haaix longc haaix nyungc za'eix zoux nzengc oc. Mv baac mv zeiz mbuo haih zoux duqv haaix nyungc. Kungx Tin-Hungh ganh dauh hnangv haih ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh dauh hnangv haih bun weic ninh nyei en oc, haih bun zuiz-mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo haih mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh oc. Kungx Tin-Hungh ganh dauh hnangv haih bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih, sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun mbuo haih siang-yungz jiex daaih. Tin-Hungh ganh oc haih tipv mienh bieqc jiu-baang. Ging-Sou ninh gorngv Gong-Zoh Sou 2 zaang 44 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv zeiz kaux mbuo nyei qaqv, mv zeiz kaux mbuo nyei banh zeic, mv baac mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh. Naaiv se nernh jiex nyei Ziouv hnangv nor gorngv. Nyiemc Ging-Sou nor benx yietc yiemc dongh yie oix jiex nyei Ging-Sou. Se^kaa^li^yaa Sou oc, 4 zaang 6 yiemc. Naaiv benx yietc yiemc dongh yie zanc-zanc jangx taux yie nyei maengc. Se^kaa^li^yaa Sou 4 zaang 6 yiemc caux jienv Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc, 5, 6 yiemc. M'deix i yiemc naaic benx yie zanc-zanc jangx nyei Ging-Sou. Weic zuqc naaic hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo se haih zoux duqv haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh, mbuo mv ziangh Tin-Hungh, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Oix ziangh biouv giev zuqc ziangh jienv Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux naaic bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mv yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv mv zeiz kaux mbuo nyei qaqv, mv zeiz kaux mbuo nyei banh zeic, mv baac mbuo zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic weic Singx Lingh zoux nyei gong. Nyungc sic cuotv daaih longx nyei sic yiem mbuo jiu-baang naaic weic Singx Lingh zoux nyei gong. Mv zeiz mbuo baamh mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih privilege. Mv daan gorngv mbuo maaih duqv Tin-Hungh orn oc, mbuo benx privilege. Mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh funx mbuo benx caux ninh juangc gong zoux nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 9 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv Baulo gorngv, Baulo gorngv, mbuo maaih deix gan yie oc, Baulo, mbuo maaih deix gan Apollo. Yie mbuo naaic zuangx nyim fuqv wuom mienh, mv jienv nyei mienh naaic Tin-Hungh bun hlo daaih. Yie mbuo naaic zoux haengh douh mienh, yie mbuo naaic ceix jiu-baang mienh, mv zeiz yie mbuo zoux naaic, Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Yie mbuo naaic zoux gong-mienh, Tin-Hungh naaic bun mbuo naaic zoux ninh nyei liangx-ndeic, Tin-Hungh bun mbuo hlo daaih. Mbuo naaic jienv jiex naaic, yie mbuo naaic zoux gong-mienh hnangv. Mv baac yietc nyungc yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh juangc jienv gong zoux. Naaiv naaic benx mbuo nyei privilege. Mbuo haih baaux nzung yiem mbuo jiu-baang oc, naaic benx mbuo nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei gong mbuo zoux, weic zuqc mbuo maaih buonc caux jienv Tin-Hungh zoux gong, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih m'zing nyei mienh oc, mbuo maaih qangx mangc taux Tin-Hungh nyei waac, dongh mienh zunh nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc longc nzuih ceng Tin-Hungh, naaic benx mbuo nyei buonc dongh mbuo haih zoux longc mbuo nzuih ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih haih buoz-zaux zoux gong, zoux lai-hnaangx fai ni, zoux haaix nyungc fai ni oc, weic zuqc mbuo maaih haaix nyungc oc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux weic mienh fai weic mbuo jiu-baang, mv baac mbuo zuqc hnamv taux weic Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc caux jienv ninh zoux gong, weic bun mienh haih haiz kuv fienx. Mbuo mouz laanh mienh zuqc hnangv nor buatc oc, mv zeiz mbuo zoux weic jiu-baang fai zoux weic mienh nor, mbuo zaih dangh nziouv zanc mbuo namx hnyouv mi'aqv. Bun qangx naaiv mouz laanh mienh, even zoux zunh doz mienh oc, yie mbuo zoux naaiv mv zeiz gorngv weic mienh, mv baac weic Tin-Hungh benx privilege, maaih qangx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv mbuox mbuo ganh nyei mienh yiem naaiv, mv baac mbuox dieh norm dorngx nyei mienh. Naaic mbuo zuqc hnangv nor hnamv taux nyei, mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Maaih deix zoux nzuih, maaih deix zoux m'zing, maaih deix zoux m'normh, maaih deix zoux buoz, maaih deix zoux zaux. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo benx norm sin. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Ko^lin^to Sou ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv mbuo zuangx mbuo fuqv wuom nyei mienh, Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun hlo daaih hnangv. Mbuo naaic maaih buonc hnangv nor zoux. Mbuo duqv mangc taux naaic hnangv nor. Domh lingc naaic, domh lingc ninh gorngv taux oc, mbuo zuqc zunv hnyouv, zunv maengc, zunv qaqv, zunv za'eix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv mbuo ziouc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo maaih ziouc piatv piatv lorqc. Mouz laanh mienh oc, mbuo maaih ziouc piatv nyei. Mbuo zuiz-mienh, mv gunv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv mi'aqv, mv baac maaih ziouc mbuo mau oc, corc daaih maaih loz-maengc yiem jienv mbuo nyei maengc, baeng jienv mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, yie horpc zuqc zoux nyei yie mv zoux, dongh mv horpc zuqc zoux nyei yie zoux. Wuov nzunc hnoi se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, zanc-zanc nor mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Se gorngv mbuo zoux dorngc oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, domh hnamv mbuo haih maaih zunv hnamv, zunv maengc, zunv qaqv, zunv za'eix hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv benx domh lingc oc, bun taux mbuo nyei maengc. Liuz domh paaiv oc, mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu oc. Mbuox mienh taux Yesu, mbuox ninh mbuo gorngv kuv fienx naaic maaih qaqv haih njoux taux ninh mbuo. Maaih dauh mienh ninh hnangv nor gorngv oc. Mv dauh mienh ninh gorngv, ninh nyei mbuox heuc Dave Davidson, zoux haengh douh nyei mienh oc. Mv dauh mienh zuqc dauh dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei haengh douh mienh. Ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv ndie zorc duqv cancer, fai ziangh ga'naaiv yiem maengc oc, fai ziangh ga'naaiv yiem sin nyei baengc nyei ndie oc, mbuo gengh hnamv zaaic se gorngv meih hiuv duqv zorc nyei ndie oc. Mv baac gengh hnamv zaaic se gorngv meih bingx jienv mv bun baamh mienh sueih ninh mbuo daic. Ih zanc mbuo hiuv duqv maaih cancer, maaih ziex nyungc baengc yiem ninh mbuo maengc naaic, yietv buangh zuqc daic mi'aqv, mv maaih haaix nyungc zorc duqv longx naaic. Se gorngv meih maaih nyungc ndie, meih hiuv duqv nyei nyungc ndie oc, mv baac meih mv mbuox baamh mienh sueih binc ninh mbuo daic, gengh hnamv maiv zaaic. Hnamv zaaic oc. Fih hnangv nyei, ninh gorngv fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei, za'gengh hnamv maiv zaaic. Se Se gorngv meih mbuo bingx jienv zorc lingh wuonh nyei baengc nyei ndie, fai zorc zuiz nyei ndie, zuiz nyei baengc nyei ndie, weic meih mbuo maiv mbuox baamh mienh, hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc? Zuiz naaic bun mbuo zuqc daic. Maaih deix mienh gorngv cancer daic oc. Zuiz naaic bun mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dingc ziangx mouz laanh mienh zuqc daic, zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic. Ninh gorngv taux hnangv nor, wuov nzunc hnoi zuiz nyei baengc naaiv gauh hiev jiex. Zuiz nyei baengc naaic bun mbuo zuqc daic, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo ndortv deic nyuoqc yietc liuz. Weic naaiv ninh gorngv gengh hnamv zaaic, se gorngv mbuo hiuv duqv nyei oc, zorc lingh wuonh nyei baengc nyei ndie, zorc duqv zuiz nyei ndie yiem mbuo nyei maengc, kuv fienx oc, Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo bingx jienv mbuo mv mbuox mienh, gengh hnamv zaaic. Hnangv mienh hiuv duqv cancer nyei ndie mv baac sueih bieqc mienh daic, mv cau fiem taux ninh mbuo, mv bun nyungc ndie mienh da'hnangv nor. Ninh hnangv nor gorngv taux bun yie liuz nor, maaih deix mienh gorngv, yie mv hiuv duqv haaix dauh maaih cancer, yie mv cau fiem taux oc. Mv baac jiex daaih mv nangc lauh naaiv nyei doic, maaih dauh doic nor longx nyei. Yie maaih haaix nyungc qiemx zuqc oc, biauv jauv naaic ninh nyei saeng-eix, ninh nyei saeng-eix naaic zorc biauv nyei dorngx nyei. Haaix nyungc wuom fai haaix nyungc paih fai haaix nyungc naaic ninh naaic daaih wuov zanc faix daaih zoux naaic gong oc, ninh saeng-eix naaic hnangv nor zorc. Yie maaih haaix nyungc nor, yie naaic gaax ninh hnangv nor zoux. Ninh wuov zanc ninh mbuox yie oc, liemh zeih ninh mv longx, mv longx, mv longx duqv lauh deix, yie mbuo geh ziex ping nziaauc lorqc haaix, haaix zanc zoux doic zuoqc nyei. Liuz haaix zanc ninh, haaix zanc mbuo mienh caux ninh mbuo gapv zunv nor, ninh mbuo daaih zueiz ndiev jienv mbuo deix hmuangv naaic. Liuz zueiz ndiev jienv mbuo wuov, ninh mbuo jaic yiem deix hmuangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mv baac liemh zeih janx mangc nor gorngv, o, cancer buangv nzengc meih nyei han oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zuqc zoux chemotherapy, mv baac naaic daaih janx gorngv mbuox ninh mbuo daaih zingx nyei daaih gorngv daaih mv haih ziangh ndongc haaix oc, guaih yiem camv baav hnangv. Mv baac hnangv se gorngv yie hiuv duqv ndie zorc nyei oc, yie gorngv yie hiuv duqv nyei mv baac sueih binc yie mv mbuox ninh oc, mbuo hnamv duqv zaaic nyei fai? Naaic da'hnangv mbuo nyei doic nor, caux mbuo nziaauc nyei mienh, caux mbuo juangc laangz mienh, caux mbuo hiuv duqv nyei mienh, ninh mbuo sueih binc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc lorqc, yie hiuv duqv sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz maengc, mv baac sueih binc ninh mbuo ndortv yie duqv mingh gaux aqv. Naaic mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh fiem-fingx oc. Dave Davidson ninh hnangv nor gorngv oc, mienh camv lungh ndiev jangv nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh bun taux domh orn. Ninh gorngv, Yesu gorngv ninh ganh ceix, ninh ganh oix ceix, ninh ganh oix liepc jiu-baang. Mbuo naaic duqv buonc benx ninh nyei gong-mienh hnangv. Mbuo duqv buonc zoux oc, hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo nyei maengc oc zunh kuv fienx, nzunc baav mbuo nyei nzuih zunh kuv fienx. Se gorngv mbuo nyei nzuih mv maaih qangx oc, mbuo nyei maengc daaih zanc-zanc zunh jienv nyei. Mv baac yiem mbuo nyei maengc oc, ninh hnangv nor gorngv, Dave Davidson gorngv, mv baac yiem mbuo nyei maengc za'gengh benx guangc nyei maengc fai benx nzauh nyei maengc. Se gorngv mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc, benx guangc nyei maengc fai benx nzauh nyei maengc, se gorngv mbuo longc ziangh hoc nzaaux hnangv yienv, longc ziangh hoc japv miev, longc ziangh hoc mangc TV, gauh camv deix oc, longc ziangh hoc daux gaux weic bun kuv fienx gauh jangv, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, longc ziangh hoc oc mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, naaic gengh benx guangc nyei maengc. Benx guangc nyei maengc fai gorngv benx nzauh nyei maengc, se gorngv mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc nzaaux hnangv yienv, japv miev, longc mangc TV, longc gauh camv deix oc, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, dongh ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh laaic duqv gorngv ninh mbuo oix siou jienv ninh mbuo ganh maengc, oix zuqc ndortv ninh mbuo maengc. Mv baac haaix dauh siev jienv ninh mbuo nyei maengc weic yie, wuov dauh oix duqv ziangh maengc. Mv daan gorngv duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo jangx duqv nyei, mv daan mbuo ganh naaic taux oc, Yesu nyei gong-zoh mbuo yaac naaic taux nyei. Mbuo jangx duqv Bide mbuo wuov, gan jienv Yesu mingh oc, ninh mbuo naaic gaax, Ziouv aah! Yie mbuo siev jienv yie mbuo hmuangv doic oc, siev jienv yie mbuo lorz mbiauz nyei saeng-eix oc, siev jienv yie mbuo domh mienh, siev jienv yie mbuo diex maac, gan jienv meih mingh naaic, yie mbuo duqv haaix nyungc longx aqv? Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, meih mv zeiz gorngv daan ih zanc duqv mv seix hnangv oc, dieh seix meih oix duqv nyei oc. Ninh gorngv taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh yiem, naaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Mv baac maaih dauh janx ninh gorngv, Oswald J. Smith ninh hnangv naaiv gorngv, mv dauh mienh naaiv ninh zoux haengh douh mienh, ninh maiv nor domh gorn oc, ih zanc naaic cin ndaangc ninh zoux haengh douh mienh, ih zanc ninh zoux domh gorn fungx haengh douh mienh gormx lungh ndiev oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, zoux haengh douh nyei mienh yaac zoux domh gorn, ninh fungx mienh mingh zoux haengh douh nyei gorn oc. Naaiv hnangv nor ninh hnangv gorngv, ninh gorngv taux jiu-baang mienh. Mv dauh mienh nor, Oswald J. Smith naaic, yie doqc ninh sou camv nyei, ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv taux jiu-baang mienh, ninh gorngv, haaix norm jiu-baang piatv maiv ei domh paaiv, haaix norm jiu-baang piatv maiv ei domh paaiv bun kuv fienx gormx lungh ndiev oc, wuov norm jiu-baang ei Ging-Sou se maiv zeiz jiu-baang. Mbuo hnamv longx deix oc. Mbuo benx jiu-baang oc. Jiu-baang naaic haaix nyungc? Jiu-baang naaic mienh gapv zunv daaih fai oc? Maaih deix mienh gapv zunv daaih benx club. Gapv zunv daaih oc, mbuo daaih laanh tengx laanh hnangv fai? Fai gapv zunv daaih benx doic hnangv fai? Fai gengh benx Tin-Hungh nyei sin, benx jiu-baang oc. Mv dauh mienh ninh gorngv taux gorngv oc, yietc dauh zoux Tin-Hungh longc zoux gong ziex nyungc camv gorqv nyei gong. M'daaih hnangv mbuo, hnangv mbuo buatc hnangv Billy Graham nyungc mienh nor, mv baac ninh naaic benx longc zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, haengh douh gong. Haaix norm jiu-baang piatv maiv ei domh paaiv mbuox kuv fienx mienh oc, wuov norm jiu-baang ei Ging-Sou maiv zeiz jiu-baang. Naaiv fih hnangv oc, mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang, haaix norm jiu-baang oc, mv maaih siang-mienh sienx bieqc oc, gox mienh nzuonx seix nzuonx seix daaih zoqc jienv njiec daic jienv mingh. Oix zuqc maaih mienh tipv bieqc, oix zuqc maaih siang-nziaamv bieqc Janx nyei waac gorngv oc, oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, oix zuqc mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv baac Tin-Hungh longc mbuo, mv baac ndaangc mbuo haih zoux oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, bun mbuo ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei jiu-baang mouz deic oc. Hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv taux Tin-Hungh nyei waac, hiuv taux Tin-Hungh caux ninh jiu tong, bun mbuo hnamv ninh oc. Corc mbuo hnamv ninh ziouc ei jienv ninh lingc zoux, ei jienv ninh lingc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo guangc fai mbuo mv guangc oc. Yie hnamv taux naaiv yie japv miev oc, yie haaix zanc jangx taux naaiv yie japv miev yietc mong oc. Nor yie longc yietc mong nyei ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gorngv, O, yie longc nyei lorqc, longx haic deix naaic. Mbuo gorngv, Yie mv longc ziangh hoc nzaaux yienv oc, 30 ti. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo nzaaux hnaangx, zouv hnaangx zungv gauh camv deix ninh mbuo longc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac jauv. Yungz ninh mbuo sin nyei jauv zungv gauh camv deix yungz ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Ei dauh janx ninh gorngv, mbuo naaiv naaic za'gengh benx guangc maengc fai benx nzauh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Corc mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien norm-norm ziangh hoc yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, taux mbuo nzuonx seix fai yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei, mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor ceix yiem Tin-Hungh. Mbuo longc mbiauh nqaauv, longc ndiangx, longc miev ceix fai longc jiem, longc nyaanh ceix duqv Tin-Hungh sinx nyei fai? Yiem naaic oc, zuov taux Tin-Hungh buov nyei oc, bun cing gorngv mbuo hnangv nor ceix. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hnamv taux, mbuo hnamv mingh wuov douc, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Gorngv taux mbuo hoqc taux oc, domh lingc, mbuo gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Domh paaiv oc, mbuo gengh mingh zunh kuv fienx nyei fai? Mv zeiz ih hnyangx nzunc hnangv, norm-norm ziangh hoc sortv mienh buangh zuqc mbuo naaic, zaih dangh nziouv zanc mv duqv gorngv taux ziex nyungc nyei. Yie haiz maaih deix mienh mbuoqc horngh gorngv buangh zuqc ninh mbuo haaix nyungc gouv gorngv taux nzengc aqv. Yiem dieh norm deic-bung mienh daaih taux mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buangh zuqc ninh mbuo haaix nyungc gouv gorngv taux nzengc mbuox ninh mbuo, mv baac nduqc nyungc dorh jienv jiex Tin-Hungh yietc hnyangx fai yietc seix dorh nzunc ninh mbuo buangh zuqc mbuo, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Maaih deix mienh gorngv, Yie buatc mienh mbuox taux ninh mbuo kuv fienx nyei jauv, Tin-Hungh mienh mv oix mbuo. Sortv meih mv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo oix meih gauh camv fai? Yie mv sienx gorngv ninh mbuo oix meih gauh camv weic zuqc meih mv gorngv kuv fienx. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nor, mv gunv ninh mbuo yiem haaix baac ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh tong taux meih mbuo weic zuqc mbuo mbuox ninh mbuo taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Deix baav Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc mienh yietc nzunc hnangv. Weic naaiv se gorngv yie mv zeiz gorngv buangh zuqc mienh zoux gorngv mbuox mienh, mbuo gorngv naaic zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox taux ninh mbuo, longc Tin-Hungh hnamv gorngv taux ninh kuv fienx mbuox taux ninh mbuo. Mv baac nzunc baav naaic benx nduqc nzunc bun mbuo haih gorngv. Weic naaiv maaih ziex dauh mbuo mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie maaih ziex dauh zorqv yie gorngv liuz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv nor, yie mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx jauv nor, mv gunv ninh mbuo mv sienx fai oc, yie cau fiem gorngv mv baac yietc nyungc. Mv baac zorqv yie mv mbuox taux ninh mbuo nor, haiz gorngv ninh mbuo nzuonx seix fai ni, haiz gorngv ninh mbuo suiv fai ni oc, fai gorngv haiz ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor fai ni, haiz cau fiem gorngv, Yaac yie maaih buonc nyei, maaih hnoi yie souv Tin-Hungh nza'hmien nor, zoux haaix nyungc yie mv gorngv mbuox ninh? Yie gorngv mbuox liuz ninh, yie ndortv haaix nyungc oc? Mv ndortv. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gengh ei jienv ninh lingc. Ninh lingc naaic mv aqc bun mbuo zoux. Mbuo ei jienv ninh lingc zoux oc, biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv corc jiez gorn yiem Tin-Hungh hnamv oc. Liuz hnamv Tin-Hungh oc, jiez gorn njiec daaih yiem naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv yie gorngv nor, yietc hnyangx mbuo mbuox mienh daaih muangx kuv fienx naaic, yie hneiv gorx bun mienh duqv haiz, zoqc zoqc duqv haiz nzunc. Mv baac norm-norm ziangh hoc mbuo nyei doic oc, mbuo nyei haih nziaauc doic oc, mbuo zoux gong doic, mbuo laangz zong doic, mbuo zoux gong doic naaic camv nyei, mbuo zungv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mangc taux mbuo zoux nyei gong duqv mi'aqv. Ninh mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh yiem mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Mv baac maaih qangx ninh mbuo naaic taux, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv oc, ninh mbuo naaic taux, liuz mbuo gauh haih gorngv, lengc jeiv dongh mbuo zoux gong daaih yiem dongh mv sienx Tin-Hungh nyei dorngx oc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc, corc ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic zaih dangh ninh mbuo nziouv zanc ninh mbuo naaic taux mbuo. Norm baav dorngx zoux gong dorngx mbuo mv haih gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv oc, ninh mbuo dangv jienv fai oc. Mv baac corc mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh yiem mbuo zoux gong nyei dorngx oc, ninh mbuo zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo muaih sic nor, ninh mbuo lorz haaix dauh lorz mbuo. Zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv dorngx, buatc mbuo buangh zuqc siec, buatc mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei, yie mbuo oix hiuv duqv dorh norm qangx daaih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo duqv hoqc taux domh lingc, domh paaiv, domh orn. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo mv zeiz longc mbuo nyei qaqv, mv zeiz longc mbuo nyei banh zeic, mv baac bangc kaux Singx Lingh zoux. Hnangv nor nor mbuo mouz laanh mienh tov Singx Lingh oc, yiem buangv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih ei jienv Singx Lingh zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor, yie oix bun mbuo nyei maengc jiez gorn siang hnangv nor mangc taux. Janx nyei waac gorngv mbuo evaluate mangc gaax mbuo nyei maengc oc, jiex daaih naaic mbuo hnangv nor ziangh guangc ziangh hoc fai mv guangc ziangh hoc. Liuz mbuo zoux nyei jauv naaic maaih jaax-zinh nyei fai, hoqc nqaang nyei jauv naaic maaih jaax-zinh nyei fai, fai mv seix jiex liuz nor, mv maaih haaix nyungc legacy, mv maaih haaix nyungc jienv, mv maaih haaix nyungc jangx taux. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh nyei, mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo zuqc jaa hnangv nor hnamv taux mingh, yie nzuonx seix mingh maaih haaix nyungc haih borqv jienv mingh nyei douc. Yie gorngv mbuox mbuo yiem maengx oc, maaih dauh sieqv dorn nduqc nyungc ninh zoux hnangv. Yesu gorngv, yiem naaiv haaix seix mienh baac, se gorngv haaix zanc mienh baac, haaix doic mienh baac, ninh mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo doqc taux dauh sieqv dorn zoux nyei sic. Dauh sieqv dorn mv zoux haaix nyungc camv oc. Ninh maaih nduqc nyungc jaaix jiex yiem ninh maengc. Ninh zoux zuiz-mienh oc, zuiz waaic jiex zuiz ninh zoux naaic, mbuo mienh zungv oix gorngv taux ninh zoux nyei zuiz waaic nyei. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh zuiz oc, guangc ninh zuiz liuz ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh longx haic. Liuz ninh maaih jaaix jiex nyei ndie-ndaang, maaic daaih nor gengh bun mienh jomc mienh duqv camv gorx. Mv baac ninh mv oix zoux, ninh oix mbenc taux, ninh oix mbenc taux Yesu gorngv ninh lauh ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh buatc Yesu yiem juov, mienh camv ndongc haaix camv baac ninh mv nyei, mienh nzorng gorx, mienh gorngv doqc ninh gorngv nqemh dauh sieqv dorn hnangv nor zoux, nqemh Yesu bun dauh sieqv dorn hnangv nor zoux. Mv baac ninh mv gunv taux mienh hnangv nor gorngv oc, ninh mingh taux Yesu zaux henv mingh, zorqv norm youh ndongh daaih, donx deix youh daaih, nongc ninh biei sortv Yesu nyei zaux oc. Mienh hnangv nor mangc caux nyei bun ninh hnangv nor zoux, mv hiuv duqv dauh sieqv dorn fai? Mv baac Yesu gorngv, dauh sieqv dorn zoux nyei oc, yiem naaiv mingh yietc seix oc, haaix zanc mbuo doqc taux ninh nyei waac, haaix zanc kuv fienx mingh taux ndau, mienh jangx taux ninh zoux nyei gong. Mbuo mv hiuv duqv ninh camv ndongc haaix oc, mv baac hiuv duqv ninh maaih jaaix jiex nyei youh ndaang dorh mingh bun Yesu nyei zaux. Mbuo oix hnangv nor, mbuo oix mienh jangx taux mbuo hnangv nor. Haaix zanc mienh jangx taux mbuo taux kuv fienx jauv, mienh jangx taux, mv dauh mienh mv maaih haaix nyungc lorqc, mv baac ninh hnangv nor zoux aqv. Baac gorngv dauh mienh ziangx mi'aqv. M'deix ih ziex hnoi mienh nzauh douc hnangv ziangx mi'aqv fai? Fai gorngv mv gunv gorngv mienh a'hneiv gorngv ninh duqv mingh yiem siang-dorngx, liuz ninh nyei maengc naaic oc, mv gunv ninh ziangx mi'aqv, mv baac corc zunh jienv kuv fienx mingh wuov douc. Mbuo hnangv naaiv ginv oc, mbuo haih ginv nyei. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh meih nyei en. Meih bun yie mbuo maaih domh paaiv, domh lingc, domh orn. Yie mbuo buatc taux domh lingc domh paaiv yie mbuo gengh haih namx hnyouv nyei. Yie mbuo buatc yie mbuo zuiz-mienh yie mbuo gengh haih zoux. Mv baac meih nyei waac laengz zingh Ziouv gorngv mbuox Se^kaa^li^yaa, mv zeiz bangc kaux yie mbuo qaqv, mv zeiz bangc kaux yie mbuo banh zeic, mv baac bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv. Singx Lingh nyei nyungc haih zoux nzengc. Ging-Sou ninh gorngv taux mv maaih nyungc Tin-Hungh haih zoux. Nzunc baav yie mbuo zungv mv hiuv tov haaix nyungc, Singx Lingh zungv tengx yie mbuo tov. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Tov Ziouv bun yie mbuo haih jiez gorn siang yiem yie mbuo maengc. Mv gunv a'hnoi hnangv haaix nor, ih hnoi jiez gorn siang yiem Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei waac gorngv se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yie mbuo hnoi-hnoi haih benx siang nyei yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh naaic. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Ziouv mv daan gorngv Ziouv zoux nyei gong hnangv, mv baac Ziouv bun yie mbuo maaih buonc zoux, yaac maaih buonc biux mengh taux yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Ih hnoi mv zeiz za'bouc lengc jeiv Ziouv ken yie mbuo mouz laanh mienh yiem ziex norm dorngx daaih taux haiz Ziouv nyei waac, bun mv duqv bun yie mbuo haiz bieqc norm-norm, cuotv wuov norm-norm, mv baac bun yie mbuo gengh haih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo nzuonx mingh haih daaih dorh Ziouv nyei waac daaih corngh, daaih zaah mangc, daaih aengv taux yie mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo zuqc hnangv nor yienc, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, Singx Lingh zuqc hnangv nor goiv hnangv norm dorngx daaih bun Singx Lingh hnangv nor yienc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie mbuo nyei mauv, yie mbuo nyei hnamv, yie mbuo oix hiuv Ziouv, yie mbuo oix hnamv Ziouv, oix ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zaangc Diex, dongh yie mbuo mau ziangh hoc, tov Ziouv ganh bun yie mbuo henv. Yie mbuo mau ziangh hoc, tov Ziouv bun yie mbuo tipv qaqv. Dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih. Tov Ziouv nyei waac mborqv njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Meih nyei waac gengh hnangv biaav-mbiaac nor, biaav-mbiaac ndaangh-ngau, mv daan gorngv dorh yie mbuo, mv baac mborqv njaaux yie mbuo, ken yie mbuo nzuonx daaih dongh yie mbuo mingh dorngc nyei dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo mbuoqc horngh mangc taux meih zeix nyungc-nyungc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv, yie mbuo baamh mienh faix-fiuv nyei yiem naaiv baamh gen, mv baac meih cau fiem taux yie mbuo weic zuqc meih zeix yie mbuo yiem meih fangx zeiv, liuz meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.